Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Profite pleinement de tes vacances avec Sunquick. Du 15 novembre au 15 décembre, à l'achat d'une bouteille Sunquick 840 ml, obtiens un ticket enfant d'une valeur de 185 roupies gratuitement pour Gazella World of Adventures. Plus de détails sur le www.sunquick.mu. Yeah man! Ala mo la, l'homme qu'on appelle Master Kulfi Malai, lor isi la, dite persi pomdamour, nou fer enn bon rougay. Ay, ay, ay. Fami, zordi nou pe prezant zot enn nouvo artis ki pe prezant nou so klip Enn Lindi Gran Somey. Nou chek li ansam, fami. E, kisisa sa? E, MP4 pena? Ankor? E, li pou zwe sa? Ena video kaset? Bon, nou get enn kout si li zwe, hein? Ale, jingle. Yer mo finn al kot enn kamarad, mo finn bien amize. Mo pa kone ki ler mo finn rantre, mo finn dekontrole. Ayo, revey sone, li anons mwa leve. Ayo, mo pa pou leve, mo pe gagn fre, mo gagn kout balie. Enn lindi gran somey, to bat mwa avek enn kout balie. Mo get li gro lizie, li vire li get mwa gro lizie. Nou toulede nou ena enn gro lizie. Mo riy ar li, li tike, li retap mwa ankor. Ala li la fami, enn sans kaset la inn resi zwe. Mo retrouv zot lasemenn prosenn. Disi la, bye bye. Voici la Minute de l'Info avec Juliette Binoche. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour, bonsoir. Suite à la diffusion de cette image la semaine dernière, Tricia G a porté plainte contre la rédaction de la Minute Info. Elle soutient que nous avons diffusé une image choquante et qu'elle a été très bouleversée. On l'écoute tout de suite au micro de Shalmunga. Ala li la, gete tomem. Ben, écoutez, je suis triste et choquée que Crazy TV ait encore une fois diffusé une image dégradante de la femme mauricienne. C'est dégueulasse. Enn fam ki pe tini enn kok dan so lebra. Mais où allons-nous ? Je demande aux autorités de bannir le mot coq, même l'image du coq. Je demande au gouvernement de passer un bill. Okenn fam pa tini kok aster la. E mem mwa, mo pe dir, bizin koup tou kok. Le mot coq est sorti de ma bouche pas mal de fois. Et j'espère que ça sera la dernière fois. Merci. De quoi encore susciter une polémique. D'ailleurs, nous avons une première réaction sur le hashtag Pa tous nou kok. Voici en direct du paradis le fondateur du parti Kok. Mesdames, mes chers petits-enfants, bonsoir. Kouma zot kone, mo dan paradi laba, me seki mo finn tande lor later, ena problem kok. Ena mil dimoun avek sa problem la. Etan done ki momem finn fondater Kok, me napa tous mo kok, napa tous zot kok, samem ki lev zot gramatin boner. Parski zordi, kan nou lev boner, nou pe rant travay boner, se parski kok. Lao kok pa sante, lao, nou tou lev boner, lao. Me selman mo dir enn sel zafer, napa tous mo kok. Merci beaucoup, mesdames, mes chers petits-enfants. Bonsoir. Voici maintenant deux témoignages, l'un d'un éleveur de coqs et l'autre d'un prof de français. Mwa, mo napa dakor ditou ar sa zafer koup tou bann kok dan sa pei la. Medam e mesie, ki kok inn fer zot? Mwa, 25 an mo'nn swagn kok. Akoz sa mo la zordi, mo'nn amenn zanfan lekol, mo'nn aste loto, lakaz, tou akoz kok. Zordi, zot pe rod koup tou bann kok. Ki kok inn fer zot? Eskiz mwa enn ti kou. Mo sagrin akoz kok. Mo moustas perdi akoz kok. Pa touy tou bann kok, nou bizin nou kok. E mo kav dir enn zafer. Pa tous nou kok. Mo leker gro. Écoutez, moi, je trouve ça inadmissible qu'on peut pas utiliser le mot de coq dans une phrase. Moi, en tant que prof de français, je vais vous dire quelque chose. Si, disons, je dis passer du coq à l'âne, comment je vais dire maintenant ? Passer du volaille à l'âne ou bien le coq de la basse-cour ? Comment vais-je dire maintenant ? Le boss de la basse-cour ? Mais c'est quoi tout ça ? Moi, je dis, pa tous nou kok. Heureusement que le ridicule ne tue pas. Sur ce, je vous dis au revoir et à la semaine prochaine. Kill mosquitoes before they kill you. Doom Super kills mosquitoes fast and also kills other flying and crawling insects too. Rest assured with fast, deadly Doom. Bonsoir à tous, nous revoilà pour la dernière partie de nos jeux Qui veut devenir millionnaire ? Bobby, good evening. Degaz, degaz, bizin fer tourne palto ankor, hein ? Ah, ok, allez, très bien. Allez, jingle. Voici donc la dernière question. Kouma apel sa pla sinwa ki a baz de kanar? Oh, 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 oh! Napa poz mwa sa kalite kestion manze la, non. Non, non, non. Non, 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 sa ou poz mwa kestion la, non, non, lake, lake, pa kapav, pa kapav. Pardon? Pa kone lake, ha. Lake? Lake. Oui, effectivement, lake, c'est la bonne réponse. Kanar lake, bravo, félicitations. Gagne la? Oui. Lake? Oui. Ou'nn gagn 1 milion roupi. Ayo. Félicitations. Tro zoli, non? Enfin, ou'nn preske gagne, hein. Ah, preske gagne, non? Ouais. Preske gagne. Mo gagn milion la? Ouais, preske selman. Kifer donk? Be ou rapel ki lane dernier, Madam S ti devaliz tou nou bann kof. Nou nepli ena kas ditou dan nou kof. Ou rapel? Ah, sa madam met la rouz, nwar la, bann antibiotik la? Oui, exactement. Ah. Li'nn al Veniz ek tou nou kas. Ou rapel sa? Ah. E zisteman, nou ena an direk konstab Marie Boulon, ki trouv dan Veniz aktielman, ki a la resers de Madam S. Marie Boulon, ou pe tann mwa? Oui, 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 tout à fait. Mo dan Veniz la, me okenn tras Madam S, hein, kouma ou pe trouve. Me konstab Marie Boulon, eski ou'nn demann bann dimoun si zot inn trouv Madam S? Oui, oui, mo'nn demande, me zero ponbaz, hein, Madam S pa la. Ala ou pwason koul. Mersi boukou, hein. Oui, e dayer, kouma mo pe dir ou, okenn tras Madam S, dayer, pena madam mem isi. Donk, voilà. Ok, tre bien, konstab Marie Boulon. Si ou ena kik news, ou fer mwa kone. Ok? Bon, kouma ou trouve, nou pa pe reysi trouv Madam S. Oh, mwa trouv sa drol, non? Ki ou trouv drol? Dan Veniz, gagn pwason koul laba, non? Veniz? Oui, se vre, mwa osi, mo trouv sa drol. Kouma gagn pwason? Konstab Marie Boulon, kot sa ou ete exakteman? Hein? Oui, oui, mo ti dan Veniz mem la. Restoran Veniz ki trouv dan Belle Rose la. Konstab Marie Boulon, pa restoran Veniz ki'nn dir ou ale, se Veniz an Itali. Be, restoran Itali la kot trouve sa? Pou li? Ayo, papa. Bon, Bobby, kan nou reysi retrouv Madam S, nou promet ou ki nou pou donn ou 1 milion roupi. Ok, me pa fer manda ar mwa, non. Non, nou, nou pa pou fer manda ditou. Madam S, kan li vini, mwa, mo fer li vinn Madam Z. Bon, si nou reysi gagn nou kas, nou pou retrouv zot pou enn nouvo nimero de Qui veut devenir millionnaire. Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été présenté par Sunquick.